On va parler musique aussi un peu maintenant avec Joe Hulme. Et alors Joe, vous nous avez préparé une petite playlist, vous savez qu'on adore ça. Oui, je sais bien. Alors vous l'avez peut-être déjà entendu, il a beaucoup tourné depuis vendredi, ce tout nouveau duo entre la chanteuse folk américaine Brandi Carlile et la légende du rock à paillettes britannique Elton John. Believes in Angels, c'est le premier avant-goût d'un album collaboratif de Brandi Carlile et Elton John, qui portera d'ailleurs ce titre-là, qui accueillera également le batteur des Red Hot Chili Peppers, Chad Smith, derrière les fûts. Ça sortira le 4 avril prochain. Bon, alors on a les infos principales. Maintenant, quid de la playlist? Eh bien, j'y arrive, mon cher ami. Elton John a toujours adoré enregistrer des duos, collaborer, mettre d'autres artistes dans la lumière. Il a fait ça pendant toute sa carrière. Voici donc une sélection de ses meilleures collaborations, selon moi, et ça commence dès les années 70 avec une autre légende, John Lennon. Whatever gets you to the light. Là, on est en 1974. Lennon enregistre son 5e album solo, Walls and Bridges, et un soir, son pote Elton John passe lui faire coucou en studio. Sympa le mec. 5 minutes plus tard, il se retrouve à jouer du piano, de l'orgue et à chanter les chœurs sur Whatever Gets You Through the Night. Elton John va encourager Lennon à sortir ce morceau en single. Résultat, ce sera le premier numéro 1 de la carrière solo de John Lennon aux USA. 2 ans plus tard, autre duo, autre carton. En 1976, donc Elton John place 5 singles numéro 1 aux USA, mais 0 au Royaume-Uni. Enfin, jusqu'à l'énorme carton de Don't Go Breaking My Heart avec la chanteuse Kiki Dee, une pépite disco-pop inspirée des tubes de la Motown, qui deviendra l'une des chansons préférées de son répertoire par les fans. Et alors, il collabore avec qui ensuite? Oh là là, on n'oublie pas évidemment avec France Gall en 1980, Donner pour donner, coécrit par Michel Berger d'ailleurs. Puis il travaille avec Stevie Wonder, Dionne Warwick et Gladys Knight sur la balade à 4 voix That's What Friends Are For, avec Aretha Franklin sur Through the Storm. Vous voyez un petit peu le casting quand même des collaborations. Je dis pas les plus mauvais. Il y a quand même l'histoire étonnante d'un titre qui est sorti de Elton John, sorti en 1974 sur l'album Caribou, qui est un album un petit peu mal aimé d'Elton John, mais qui va exploser 10 ans plus tard lorsqu'il la reprend avec son ami George Michael. Cette chanson, Don't Let the Sun Go Down on Me, ils l'ont chantée pour la première fois en duo lors du concert Live Aid, c'était en 1985, pour venir en aide aux pays frappés par la famine. Don't Let the Sun Go Down on Me sera ensuite gravée sur CD en 1991 parce qu'ils vont la rechanter ensemble lors de la dernière date d'une tournée de George Michael, et elle va se classer en tête des charts 17 ans donc après la sortie de l'original. Il est fort Elton quand même. Ouais, si vous voulez savoir à quel point il est fort, moi je vous conseille vivement de regarder un documentaire qui s'appelle Never Too Late, c'est sur Disney+, c'est très émouvant, ça raconte l'histoire du succès d'Elton John depuis ses débuts jusqu'à son concert légendaire au Dodger Stadium en 1975 à Los Angeles, et ça met ça en parallèle avec son concert d'adieu dans le même stade en 2022. C'est très très beau. Est-ce que vous nous recommandez Rocketman, le film? Oui, je vous recommande Rocketman. C'est un super film. Pourquoi? Parce que contrairement à plein de biopics qui disent on va vous raconter vraiment la réalité de ce qui s'est passé et puis qui prennent quand même des libertés sans le dire, Rocketman commence par une scène où Elton John dit voilà, je suis un gros menteur, il est à une réunion d'alcooliques anonymes et je vais vous raconter que des conneries pendant 1h30. Et résultat, en fait, ça place un parti pris qui fait que le film est fantastique. Et mytho. Et un peu mytho, mais c'est pas grave parce que ça, c'est pas la vérité la plus belle, c'est la légende. VO, ça vaut le coup. Franchement, c'est magnifique. Et alors, donc, on rappelle le nouvel album d'Elton John, Who Believes in Angels, en collaboration avec la chanteuse Brandi Carlile. Ça sortira le 4 avril. Merci, Joe Hulme. Juste après.